On S4C, it's time to sound the alarm and hear the latest Welsh rock and pop sounds. Amrywiaeth yw arwyddau'r Larwm yn y flwyddyn newydd yma. A dyna gawn ni yn ystod yr hanner awr nesaf efo'r triawd o gyflwynwyr Jim O'Rourke, Sian James ac Edwin. Croeso chi draw i'r rifin arall y Larwm. Wel, rhaglen chydig bach mwy anffurfiol sydd gennym ni ar eich cyfer chi heno. Y grwpiau Proffwyd, Mael, Caryl Parry Jones yma, ac Iwan Llwyd hefyd. A dyn ni am rai mwy o gyfle i chi weld yr hyn sy'n digwydd tu ôl i'r camera yna. Dyn ni'n just yn cyrraedd yn edrych fel yma chi. Mae yna rhywfaint o waith paratoi. Ym lot, ond rhywfaint. Gewch chi weld yr Adran Gwisgoedd, Props, coluro, dim bech o newid i chi beth bynnag. Ond y gyntaf, Proffwyd ar gen plant y Coed. Wel, dyma ni yn un o'r stafelloedd gwisgo yn y lle yma, a fama dwi'n newid cyn mynd mewn i'r studio i recordio. Ac ar fy nghorfydd yma, mae Edwina. A mae hi yn rhoi help mawr i fi pan dwi'n dewis dillad pan dyn ni'n mynd i siopa felly. Edwina, sut ges i'r swydd yma, de? Wel, o'n i wedi bwriadu Edwina Gwisgoedd yn y theatr pan nes i adael coleg, o'n i wedi gwneud drama yn Aberystwyth. A ges i spel gyda'r BBC, ges i spel wedyn ar y do. Ond beth fel dillad, ti'n
wastad yn cadw edrych ar nhw trwy'r amser. A trwy lwctia 19 mis yn ôl, ges i swydd yma'n hyn. Gweithio chydig drwnodau i ddechrau, wedyn fwy reolaidd. Wedyn cael swydd parhaol, 6 mis yn ôl. Un gwestiwn mae pawb yn gofyn i fi. Faint maen nhw'n gwario ar dy ddillad di? Wyt ti'n cael gadw dy ddillad di wedyn? Neu unwaith maen nhw wedi bod ar y sgrin, ydyn nhw'n na hi, ydyn nhw'n gyda check felly? O na, dyn ni'n cadw popeth. Dyn ni'n cadw popeth. Ers blynyddoedd, mae gen i pethau ar ôl ers y 60au a'r 70au. Wrth gwrs, mae gen ni pethau ar ôl o dechrau'r ganrif hefyd. Ni'n mynd defnyddio rheini ar Larwm, ond ar gyfer rhyw drymau. Ond mae gen ni pob math o bethau dyn ni wedi cadw. Beth sy'n gen ti fan un te? Mae hwn, os ti'n credu, bod tas mor ffasiynol rwan. Mae rhain i gyd yn dod o'r 70au. A dydyn ni wedi cadw nhw, so mae hyn wedi safio arian, cos mae pethau tas yna mor ddrud, achos bod nhw yn y ffasiwn. A pethau fel hyn, mae hwn, gath hwn i brynu ar stondin farchnad yn ail law, a mae cael ei defnyddio cymaint o weithiau. Mel, mae'n afiach ni. Wel, dwi'n benni sitting wisgo fo. Dwi'n benni pwy sy'n gwisgo fo, mae'r slip-back tei, cil, trwsus cil iawn, tin. Mae'n gallu edrych yn rili effeithiol. Mae rai pethau. Gwrs ti'n trio cael effaith hyll, neu effaith doniol. Reit, cael drio rhywbeth te?
Wel, dwi newydd gyrraedd yr Adran Sain, nag yr Adran Golur. Neu pob math o bethau eich gwynebau chi wyddoch chi. Ac wrth sôn am golur, dyna'r gystadleuaeth am yr wythnos, sef cystadleuaeth i ennill blwch colir fel hwn, yn arbennig i chi bobl Gwent. A fel chi'n gwybod, mae noson gwobryd sgrech ar ei ffordd, felly cwestiwn digon hawdd, pwy nath ennill prif grŵp yn noson gwobryd sgrech llynedd? Y rhif ffôn o'ch bwysig yna i chi bobl Gwent, Caerdydd, 590 135. Beth wneud i ti, Sian? Ac o un dymu draw yna i dymu arall fan hyn. Fel chi'n gweld ni wedi cael yr adran go wahanol eto yma neu ti fyr. Ond un person sydd wedi bod yn gweithio yn yr Adran Props lle dyn ni rwan ydy Ted Roberts, a mae wedi bod yn gweithio yma ers felfach. Ted, os gael doriad o draws i fyny, gael ofyn ti beth yn union ydy'r Adran Props yma? Wel, yr Adran Props yw'r adran yn teledu sy'n delio efo'r props sy'n dod i fewn ac yn mynd allan i'r studio. Hynny yw, dyn ni'n gael yn props i fewn rhan fwy ar amser o'n stoc yn hun, sydd yma yng Nghaerdydd, a hefyd dyn ni'n gael rei i fewn o Llundain ac yn ddiweddar iawn o Manceinion. A fy pwrpas i ydy mynd trwy pob prop efo'r prynwr i wahanol sioedd, a hefyd gyrru nhw allan i'r studio wneud yn siŵr bod popeth yna ar amser. Beth wyt ti wedi bod yn gweithio am ydy hun yn ddiweddar te? Yn ddiweddar iawn, wel, enghraifft, y mics yma at un o sioe Caryl Parry Jones. O'n i ddim pas guest, dyna be un o'r pethau bwysicad i'r ffaith bod hyd yn oed os dwi'n gwybod i be yn union maen nhw ar eisiau, mae rhaid i mi gael pethau yn barod i mynd allan. So, wyt ti'n cynllunio pethau dy hun wedyn? Yndw, mi ydw i wedi treinio fel cynlluniwr yn Coleg Caradama, a fi sy'n gweithio yna yn dysgu cynllunio a wneud props i'r myfyrwyr yn fanno. Wel, o safbwynt y dyfodol, gobeithio wneud Larwm ddim achosi gomod y boindo ydy ti. Pob lwc i ti dy waith. Diolch yn fawr i ti. Dwi'n meddwl y dylanwad gweitha ydy disgwyl i bop Cymraeg trio bod rhywun peth a bop Saesneg neu o'r un safon a bop Saesneg. Mae'n hanfodol wahanol, mae'r grwpiau'n dod o gefndir gwahanol, mae problemau yr ieuenctid wahanol, a mae'r holl agwedd at gan i pop wahanol, felly fedrith pop Cymraeg beth fod yr un peth, yr un mor glosi, yr un mor ffasiynol a pop Cymraeg, pop Saesneg. Dwi'n meddwl bod yna duedd i grwpiau ebyn hyn adlewyrchu a trio copio gormod ar grwpiau sydd wedi bod yn llwyddiannus felly yn hytrach na mynd ar ôl i pethau hynny. Dwi'n meddwl bod pysgod melyn a draws yn grŵp dyn nhw. Dwi'n meddwl bod yna'n dibynnu lot ar y grwpiau i fynd ar ôl i pethau hynny, i wneud i casets i hynny, i wneud i gwaith i hynny, i fynd allan i chwarae i lefydd. Yn hytrach na dibynnu ar arian yn dod i mewn o wrth deledu a radio a pethau felly. Bod rhaid yn nhw gynhyrchu'r impetus i hynny yn hytrach na dibynnu ar bobl eraill i wneud pethau. Dwi'n meddwl bod eisiau cael mwy o gerddoriaeth sydd yn cael obeintio mwy ar y geiriau ac yn trio deud rhywbeth yn hytrach na just y beat a dibynnu ar yn ymateb uniongyrchol yma. Bod eisiau bobl eich meddwl eto am eu cerddoriaeth a trio deud rhywbeth trwy geiriau, trwy gerddoriaeth yna. Wel, gobeithio, fydd yna nifer o grwpiau newydd yn codi hynny. Ac yn dal i fynd, mae yna gyfnod da wedi bod ers canol y 70au ymlaen. Mae'n gyfnod bywiog, pethau newydd wedi digwydd yn aml. Yn ddiweddar, dwi'n fath o deimlo bod pethau wedi slofi lawr, bod ddim gymaint yn digwydd yn dweud, ond gobeithio bod y grwpiau newydd sy'n codi wan yn edrych at y dyfodol yn hytrach na just byw am y gig nesaf, bod nhw'n cynllunio ar gyfer y dyfodol, bod nhw'n cynnig rhywbeth newydd. Nes i fwynhau wneud y gan ar gyfer y tap, haf ar y tap, gobeithio gai wneud cwpl o'r eraill rhywsyd efo rhywun rhywbryd. Cyfrin a chair mercedri wrth fy hun yn y dafarn osgoi llygar
dechrau sgwrs da rhywun, brynu rownd a newid sbar. Mi ges I tacsi adren eto hyn. Heb wybod ffordd I droi, na pwy sy'n ffrind. Roedd I mi heb na hel, meddyliau noson fer. A dyddiau dyn I weid wedi mynd. Grwpiau'r gigolo, mae'n dawel yr ddinas, cwrw Heno'n costion fi, dechrau sgwrsio ar fy hunan, dim cariadon ar y ges I tacsi adren hunan eto Heno. Heb wybod ffordd I droi, na pwy sy'n ffrind. Roedd I mi heb na hel, meddyliau noson fer. A dyddiau dyn I weid wedi mynd. Ges I tacsi adren eto Heno. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau'n siwrne bach ni at tu ôl i'r llenni, neu hyd yn oed tu ôl i'r camerau. Yr wythnos nesaf byddai'n sgwrsio y boys o Fica tra maen wrth i'n ymarfer lan yn stiwdio'r felin yn y felin Helena. Ie, a mi fydd y panelwyr newydd efo ni hefyd. A gewch chi weld fideo tramor fel dipyn bech amrywiaeth. Ond I orffen heno, dyma chi Caryl ac un o'r caneuon clenia sydd gen i'n y marn i. Dyro wen I mi.